E organisashon ambiental Greenpeace a bati alarma tokante di demasiado piskamentu di tiburon na Nort Atlántiko. Miles di tiburon ku ta den peliger di ekstinshon ta keda matá tur aña na Nort Atlántiko debí na falta di protekshon kontra di demasiado piskamentu den awanan internashonal, Greenpeace a bisa djaweps. Embargashonnan di peska, dediká primordialmente na kue balaú den e área, kolektivamente ta kue kuater bia mas tantu tiburon ku balaú ku nan liñanan ku ta kargá ku miles di anzue, e grupo ambiental a indiká den un reportahe basá riba deskubrimentu di nan barku Esperanza ku a bishitá e region na kuminsamentu di e aña aki. Ta absolutamente inmoral pa mata tiburonnan i otro bidanan salvahe ku e práktikanan teribel di piskamentu aki, un representante di e organisashon a deklará. Shortfin mako, e tiburon mas rápido na mundu i e longfin mako ta entre e espesienan di tiburon ku ta keda piská den gran kantidat na Nort Atlántiko, di akuerdo ku Greenpeace.